Yárfore maar feçottú baiccá óiyore, añárar Imam Azom Abu Hanifa rahmatullah alaihir nozdik baiccá ólore dud hábai fare de 2.5 bosór. Ho bosór de? Oinno imam ól sáhebain hoódde, uné hoódde, Abu Yusuf, Imam Muhammod rahimahumullah, taná formadde dud hábai faribá de 2 bosór. Añárar imam sáhebe hoódde 2.5 bosór hábai faribó. Buzí faijjó né, no buzón né? Dud ho bosór hábai fare de ze, ekkán mosola zani lo. Ho bosór? Na, no matiba. Ho bosór? Añárar imamor nozdik ho bosór? 2.5 bosór bade hábai faribó né? Yáre hoilla zara fuain hodún asé de, moktobottú zai bade ekkol ekkol há. Ite 6 bosór óiye, mattú no anná ibá bon asó. Moktobottú zaiyóre ekkol ekkol hát dilla mane añára dekí. Jaiz nái. 2.5 bosór bade dud hábai no faribá. Añárar imam sábe formadde 2.5 bosór, oinno imam óle formadde 2 bosór. Háiru, 2 bosór ók, 2.5 bosór ók. Maar dudor baçot dud hábaiye de, maye hábaiye né náki bafe hábaiye? De? Bái o dustó buzurgó, maar ehsáni beci né náki bafor ehsáni beci? Etolla hádis córif maze Rosule sáhaba keram ólore, "Ya Rosulallah, añáre ekkán fuicír bútore bekkúnottú bara añáttu husne suluk, bála bortau halló beci gorá foribó?" Rosule formadde, "Ummuk, tor ma." Abbar fusár loiyóre Rosule formadde, "Ya Rosulallah." Sáhaba keram óle sual gorédde, "Ya Rosulallah, ói buzílam, bekkúnor age maar loi beci bálai gorá foribó, yar bade hon?" Rosule formadde, "Ummuk, tor ma." Abbar fusár loiyóre Rosule formadde, "Ódode ummuka, tor ma." Hobar? Tinbar ma hoi bade Rosule sairbar maze sual goijjé ar Rosule juab dedde, "Abuka, tor baf." Tóile bái o dustó buzurgó, duniyar maze añára zedún insán duniyar maze así, insánor bútore zattú zedún ekkán asé, ekkán gucír bútore ma asé, baf asé, óur asé, óuri asé, sasa asé, zeça asé, mou asé, hála asé, mui asé, dada asé, dadi asé, nana asé, nani asé, bái boin asé, bái buzbá ziyan asé, bekkúnor bútore ókkolottún bare beci bálai gorá foribó hare? Mato na ze? Mare hobar hoi bade Rosule bafor nam dóijje de hobarot. Buijjó né no buzó? Hoddúr baze añára baf kissú no eri. Nei. Maar fúañti eçe baf óciyar asé. Mattú baiccá ibá óiye de, mamma borót táite 18 bosór accíl diya baiccá óil né? Namaz kiba? Óiye né? Hoçé aníba de óiye de? Baballa aníba de óiye de. Tóile baiccá ónor sóbob hon? Dóiya Allah. Sóbob fán hon? Baf, bafor dara no fuain óiye de. Tóile hísabe baf ó asól. Kintu maar ehsáni ekká beci. Kiyá? Ehón dóri dilam de tinnani na. Feçot raikké de hone? Maye. Óibar cót duk faiyé de hone? Maye. Dud hábaiyé de 2.5 bosór, 2 bosór hone? Maye. E ma, hás gorí. Fuain gura ale fonnát zaibar cót. Fuare fonnát dibar maze maincór fuainde fuare maribó buli. Baf de sóor uri sóori zagói. Maye bura gat di átot dóri dóri moktobor duarot golai di goi diba, ma no né. Fonnar zaibar cót, madrasa zaibar cót, cónibare. Hósor bekkín istiri mari dúre lain gorí toila gorí di. Fuare bát hábai nela dibar cómot maze zetón foijjonto sóke dehá za, etón foijjonto zodi cérottú hát di di sai za de, uska naam hai maa. Abar bicímbare fua górot aiyóre maa hoi dhak maille, toratori maa neiliyóre fuare bukot bazai, kualot cuma di, galot sainna maye cuma di, kutulu di fuiyóre. Maye hoó de, "Ó fut, ek zanar maze sápta diya gaa dúi no faros falla, tottú gamor bas uçér bóli hoó." Táikon ni de, ore doli doli zal baça di sabon di gaa dúwai de de maa. Yar 3 din age kura gua zorai din di hoilla gila funduriya raki dile maa. Fua gaa dúiyore gór golte golte maa gottú zaiyore salon to di. Fuain ar gune deibo bóli bátor fator bútore gusso gala di fet bóri hána hábai de maa. Ó fua ibare maye hoó de, "Ó fut, eilla maare tui zibonot no saiyum bóli hoó zor godi niki? Zagói, zagói, alveda, alveda ho jane wale, alveda. Zindagi mein phir milenge jab Khuda mauka mila." Ó fut, zagói, zindigir maze Allah zodi abar mouka de, Allah dola no ói no faribi. Fua gussar sáte hoó de, "Eilla mouka añáttu no lager, zaiyum bútore felai." Ehón maare fiddi giyói de ho bosór óiye hoiyí? Mone raikkó de, ho bosór? Zedin loti fua maar gottú neeli giyé goi. Ana ar waz mone raikkó de. In biyaramor obostár maze last time ot foóñsi óile maye buzurgo sábore buzar de, "Ó buzurgo sáb, añár fua zedin loti añár gottú neeli giyé goi, edin loti hono ek ottó nomaz uddá añí fualla dua no gorí di nai. Fottek nomazor maze añí nomaz fori baade Allar hañse dua gorí de, Allah, tui añár fuare cúk cántir sáte rakís. Allah, añár fua ziyót asé, ziyót cántir sáte rakís. Allah, tui añár fuare añár háyate táite barekka dekíbar mouka gorí dis." Háttú mage de, hone? Maye. Ekdin ne naki foitto nomazor fore, foitto nomazor fore fore 10 bosór fua nai, ma kañdaisílam fualla. Allah dua hámaka fujjé, endor hók maye ma bafe ze dua gore, e dua in Allah kobul gore ne no gore? Mato na ze. Bái o dustó buzurgo, buzurgo sábore maye hoó de, "Ó buzurgo sáb, fujjé endor hók maze ma bafe ze dua gore, dua in Allah niccói kobul gore. Añí 10 bosór fuan maggi Allattú, añár fuare añí abar ahéri bar saibólla. Háyate táite ekbar óileyo mor fuare mui saibólla ói maiggóm. Allah mor dua kobul goijjé de óibo. Aijja de mor last time aigiyé goi, mor fua hono aiyér né? Duar uzu sai sai táikkóm de, mor fua aiyér né, aiyér né, aiyér, aiyér falla hoi. Mor fua aiyér bóli hoi hoi, duar uzu sai táikkóm de." Duar uzu sai de Allah. Mato na ze? Há? Hon ma deikkó né? Ze fuaye mare zibonot no saibo hoi felai geleyo, ze maye fua aibo bóli hoi hoi sai táke, uska naam hai maa. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. Allah formadde Kuran pakor maze añí duniyar insán ólore beci gorí takid gorí goríyore, bar bar gorí gorí, duarai duarai hoyekbar goríyore añí insánore takid gorí hoódi, ki? "Biwalidayhi ihsana." Maa bafor sáte bálai goró, maa bafor sáte bálai goró. Kiyá? Duniyar maze bái o dustó ar buzurgó, bou uggúa mori gilé goi ar uggúa fa, óur uggúa mori gilé goi ar uggúa fa, óri uggúa mori gilé goi ar uggúa fa, bái uggúa mori gilé goi ar uggúa fa, bóin uggúa mori gilé goi ar uggúa fa, fua uggúa mori gilé goi Allaye dile ar uggúa fa, fa né? No mato ká zonra, no fa? Fa. Kintu maa zodi mori giyé de óile, baf zodi mori giyé de óile, baf ar uggúa faiba né? Faiba né? Maa ar uggúa faiba né? Faiba né? Faiba, átai baf faiba de, átai maa faiba de.